Aïe, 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 aïe. Bon. Ha n'ho peus ket anavezet anezhañ, padal e oa ho kenderv. N'eo ket me, Riwal e oa. Bon, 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 hey, deus piv zo kaoz aze? Deus Brieg! Bon, adkroget e vo adal ar penn-kentañ peogwir ne gomprenit seurt. Brieg a oa mab un tiern eus Kembre, Bro-Gembre. Mat eo? Poull-witi, Riwal-Edwy, Siarad kembraeg, diolc'henn baol. E dud a oa tud difeiz anezho. Difeiz? Ya, difeiz. Kentoc'h troet war-zu ar bamboch, ar riboul, ar fouzhadegoù. Un nozvezh n'ouzon ket re penaos e torr unan deus skourridi familh Brieg e gar. Tostaet eo Brieg. Pare d'an den. Ha! Sebezus! N'eo ket evit se en deus e gerent dibabet ar relijion gristen. Nann, setu perak eo aet Brieg davet Breizh-Izel. D'ober e labour avieliñ. Dilestret en Aber-Ac'h, Un droig e Peurid hag en em gav gant 80 manac'h el Lege. Soñjit 'ta, 80 manac'h, peadra da souezhiñ archerien deus ar vro, ket 'ta? Ah, ba ya, 80 manac'h. Ah, tu zo din kenderc'hel. Ha neuze ar soudarded da verziñ o mestr, Riwal, ha Riwal da c'houlenn diganto skarzhañ an divroidi kuit. Ouais, bah, reizh a-walc'h, quoi. Met Riwal a gouezhas klañv en un doare trumm. Ha gouzout a rit petra? Brieg en deus pareet anezhañ hag aze en deus anavezet anezhañ. E genderv e oa. Met c'hwi eo Riwal, anavezout a rit an torfed neuze? Met met kement nann! An dra-se zo c'hoarvezet er bloavezhioù 400. Ah bon. 'Maomp o vont d'ober un test dramaj memes tra, hein? Allez, soñjomp ervat.